Bis'é ku mi, bis'é ku mi, kiko ta? Bo bienestar ta nos prioridat, esaki ta djis pa bo sa. Mira aki, ta un goso pa mi t'ei ku bo un bes mas pa nos por kompartí temanan edukativo. Pa un i tur ku ta puntra, Ey Renisa, kiko e programa aki ta enserá? Pa esnan ku ta sintonisá nos pa promé bia, mi ke bisa bo djis pa bo sa ta un programa edukativo ku enfoke riba edukashon, hogar i salú. I awe nos ta ban trata un tema di edukashon en general. Awe nos ta ban trata libertat di ekspreshon. Tin hopi hende ku ta wòrdu oprimí pa e echo ku nan ta ekspresá nan pensamentu. Otro ta ekspresá nan pensamentu pero no na e forma korekto. Keme e mester yega na un balansa. Anto p'esei nos ta ban trata awe libertat di ekspreshon laboral. Kon pa mi por ekspresá te na unda mi libertat ta yega? Nan e nan ta bisa no, Kaminda bo derechi ta kaba di mi ta kuminsá. Tur esei tin, pero te na unda e límite aki ta? Esaki nos ta ban trata awe. Mi ke gradisí bo pa bo mensahenan i un saludo pa un i tur ku ta sintonisá nos aya na Hulanda, RTV shete, Sint Maarten, Aruba, Bonaire i di unda parti ku bo ta sintonisando nos via di nos plataforma sosial. Un abraso grandi pa bo. Mi ta bai kontinuá ku nos versíkulo. Bo ta esaki den dos Korintio, kapítulo diesdos, versíkulo nuebe, i e ta bisa asin'aki, e parti di dje, e ta bisa, I el a bisa mi, Mi grasia ta basta pa bo, pasobra mi poder ta wòrdu hasí perfekto den debilidat. Bo a skucha e kos aki? Den bo debilidat, Dios su poder ta wòrdu hasí perfekto, pasobra su grasia ta basta pa bo. Bo ta den e situashon ei pasobra Dios sa ku bo ka por karg'é. Dios no ta duna bo un karga ku bo no por karga. E sa kiko bo ta apto pa karga kuné, anto e sa kon fortalesé bo den dje pa bo bida bira un testimonio pa otro. I despues ora bo mira e kambionan den bo karakter bo no por ni komprondé, bo no ni sa, pero otronan sí ta mir'é den bo. Dios su grasia ta basta pa bo. Mi ta laga e palabranan aki atras. Nos ta bai un break. I ora ku nos bini bek for di e break, nos lo ban trata e tema Libertat di ekspreshon. Nos stay bek un chis. Chis pa bo sa! Libertat di ekspreshon. Wow, esaki ta algu ku hopi hende a keda privá di dje pa miedu, pa falta di konosementu kon usa e libertat aki, dus kon ekspresá. Anto hopi hende su bida a wòrdu afektá, foral den e parti di outestima, pa falta di libertat di ekspreshon, pa falta di ekspreshon. I ta p'esei nos a trata e tema aki, pasobra e no ta un kos ku ta sosodé den nos pueblo solamente, pero bo ta mir'é mundialmente. I pa trata e tema aki mi tin huntu ku mi señor Randolph Gijsbertha, ku ta direktor interino di sektor di labor di Ministerio di SAW i e tin mas ku sinkuenta aña di eksperensia den sektor di labor. Kier men nos lo por papia amplio awe tokante e ekspreshon, e libertat di ekspreshon, kon ekspresá. Anto kisas nos bai hasi un parti dos, pero nos ta wak kon leu nos ta yega awe. Señor Gijsbertha, danki pa ta ku nos den nos programa Djis pa Bo Sa i pa kompartí ku e pueblo e balor i e importansha di sa kon ekspresá. Danki pa e invitashon, pa mi ta un honor i un plaser pa kompartí i manera bo a bisa e sinkuenta aña di eksperensia i si mi ta bai dia Dios disidí mi no ke bai ku e eksperensia ku mi tin, mi tin ku lag'é atras pa nos komunidat, anto p'esei nan ta bisa kisas ora bo a laga un legato atras pa nan. Dus i e tema ku bo a skohe pa nos papia riba dje ta un tema sumamente interesante, e ta un tema ku bo por papia oras riba dje. Bo por diferensiá di opinion i e ta un tema ku no solamente na Kòrsou so, manera bo a bisa den bo introdukshon, ta mundialmente tin problema kuné. Libertat di ekspreshon, di unda esei ta bini? Esei a bini, e ta ankrá tambe den diferente, laga nos bisa, tratadonan internashonal. Por ehèmpel, kada individuo a traves di e tratado ku nan ta bisa Europese Verdrag van de Rechten van de Mens, EVRM, ku ta bisa tur hende tin e derechi, e libertat pa ekspresá nan mes, pa duna nan opinion liber, pa buska informashon liber sin ku nan mester haña ora ei pèrmit previo pa nan por hasi esei. Konsekuentemente, esei a evolushoná e mundu kaminda ku mas i mas bo ta mira ku nan ta indoktriná e personanan pa nan bira mas mundu, manera nan ta bisa, pa ekspresá nan mes mas mihó. I e tema ku bo a papia riba dje tambe ta ekspreshon di e parti di labor. Pasobra e parti general, naturalmente e ta hinká den e tratadonan internashonal komo a bisa ei, pero e libertat ei e tin su límite tambe. No ta sin mas pasobra bo ta bisa mi tin e derechi via di EVRM, mi ta ekspresá mi mes manera mi ke, unda mi ke, manera mi haña ta bon. Bo tin ku tene kuenta de den ki ámbito, den ki ambiente bo ta hasié. Pasobra bo no por ekspresá bo mes negativamente, bo no por kalumniá, bo no por lanta odio den un komunidat, bo no por lanta testimonio falsu kontra di un hende sabiendo ku lokual ku bo ta bisa no ta e bèrdat. Ta nifiká ku tur eseinan bo tin ku tene kuenta ku den apresar ku bo tin e libertat di ekspreshon, pero esei tambe tin su límitenan. Ta p'esei ta masha importante pa no nos gobièrnu so, mi ta kere ta rònt mundu, e ta un obligashon di tur gobièrnu, pero pa nos mantené nos mes lokalmente, mi ta kere akinan tambe ta un responsabilidat ku gobièrnu mester asumí i tuma riba dje pa eduká e ora i kisas bo mester tres'é tambe den skolnan pa e hendenan komprondé ku aparte ku bo tin tambe e libertat di ekspreshon e tin su límitenan i bo tin ku tene kuenta ku e ambiente, e komunidat, e kultura ku bo ta biba den dje. I na boka di trabou en bèrdat bo ta mira ku hopi bia hendenan ta ser oprimí, nan ta ser menasá, pasobra tin bia nan no sa nan derechinan kon nan tin ku kana i einan tambe bo tin ku tene kuenta ku no abo so tin e libertat, E dunadó di trabou e tambe tin un libertat kaminda ke bo tuma sankshon kontra bo si bo hasi algu ku ta empugna kontra interes di e kompania, kontra interes di bo koleganan i kisas kontra interes di bo mes. Un trahadó en bèrdat bo tin e derechi pa ekspresá bo mes si bo mira algu malu ta sosodé na trabou bo tin ku raportá esei. Si bo mira algu un situashon ku no ta safe, ku ta peliger, bo tin ku raportá esei. Si bo mira algu ku ta sosodé ku bo koleganan kisas ku no ta korekto, ku por ta peliger pa salú di abo i bo koleganan, bo tin e derechi pa ekspresá esei. Kon bo ta hasi uso di e derechi ku bo tin? Einan e kos ta, señor Gijsbertha. Sí. Korekto. Pasobra hopi bia wak bo ta e ta e ta bo bo tin e teoria. Bo sa, bo ke, pero bo ta haña bo ku manera señor Gijsbert a menshoná, e miedu atrobe ku nan ta usa poder kontra bo basá riba e doño di trabou òf e dunadó di trabou ta tin sierto poder. Awor bo ta dependé, nan e pone entre komia, pasobra ami ta bisa semper e poder ta di Dios, pero bo ta dependé riba e Doño di trabou òf e dunadó di trabou pa bo paga bo hipotek, pa bo kria bo yunan, pa bo tin e stabilidat di bida ku bo ke tin. Anto yora bo ta prefera manera, ey bo sa e kos ku e hòmber aki ta hasi òf ku e señora aki ta hasi òf ku e persona aki ta hasi, e ta, e ta, señor Gijsberto usa palabra klave awor, daña bo salú, e ta daña e mi salú mental. Korekto, korekto. Pero mi tin e miedu. Dus einan bo no ta papia, entonces einan e pregunta ta bini, señora Gijsbertha, e ley, ta cua ley di proteccion tin pa yuda e empleado expresa cu e ley ey te na unda e ley ta protege e cos ey, señora Gijsbertha? Korekto, ta esei ku a bisa bo tin e lei general, ku esun di e EVRM, ku ta duna tur individuo e derechi pa ekspresá nan mes, pero den ambiente di labor tin otro aspektonan ku ta bionga un ròl. Bo tin ku tene kuenta ku einan bo tin ta maka kisas tin un sindikato, bo por hasi atraves di e sindikato, atraves di e representante di e sindikato, nos ta yama nan vokalmente akinan e shòpstewardnan. Bo tin tambe ora ei si tin un bedrijfarts einan bo por yega serka dje, si tin un hende di rekurso humano bo por yega serka dje i bo tin tambe ora e arbodienst ku tambe bo por yega serka dje kaminda bo por pone bo keho, anto e ora nan ta tuma e pasonan nesesario sin ku abo tin ku drenta den un debate laga nos bisa verbal ku bo doño di trabou kaminda bo ta ekspresá bo mes ku e kos aki no ta bon e ta malo pa nos salú. Pero den e forma ku bo ta hasié, tin bia esei tambe ta duna tòg e reakshon kisas kontrali i lamentablemente manera bo bisa hopi dunadó di trabou ta kere dado momento ku bo tin ku tuma tur loke nan bisa pason segun nan ta nan ta duna bo di kome i bebe, lubidando ku tantu e trahadó i e dunadó di trabou mester di otro ta nan dos ta forma huntu pa e kompania bai dilanti. Ta p'esei ta importante tambe. Na momento ku bo tin un kompania kisas ku tin un binti, trinta trahadó òf mas ta traha i lamentablemente na Kòrsou mayoria di nos kompanianan ta chikitu, anto einan bo ta haña ku e kontakto físiko ta muchu mas direkto ku den un kompania grandi. Anto einan bo ta haña ku mayoria bia e libertat di ekspreshon ta ser oprimí dor di e dunadó di trabou n'e momento ei. Pasobra e trahadónan tin miedu di ekspresá nan mes pa nan no pèrdè nan trabou. Pero e trobe e trahadó por aserká e doño di trabou dependé ki abilidat e tin pa komuniká ku splika e doño di trabou i si tin un rekurso humano den e empresa ei bo ta bai serka dje. I ami ke duna un rekomendashon pa tur empresa pa nan por tin tambe un klankbord kaminda ku e trahadó no solamente kosnan ku ta malu e por trese dilanti, e por trese su ideanan tambe bon dilanti kon pa hasi e trabou muchu mas fásil. Dus esei tambe ta kai bou di e parti di libertat di ekspresá. Pasobra bo a mira òf bo a konstatá òf abo tin un invento ku por yuda e ora e empresa krese atraves di hasi e trabou kaminda bo tin ménos desperdisie ku tur e kosnan ei, anto bo por trese dilanti. Lamentablemente hoy en dia bo no ta mira ku hopi empresa di manera antes kada empresa tabata tin un ideeënbus kaminda bo por trese bo idea dilanti anto e gerencia ta tuma e ta mira ey nan a trese un idea aki e ta papia den gerencia nan ta wak si ey e idea aki nos por hasi uso di dje hasta hendenan ta ser premia pa e ideanan ku nan trese dilanti pero hoy en dia Doñonan di trabou a kere ku nan ta Dios, ku nan ta Superman, ku loke nan bisa ta esei tin ku sosodé, lubidando ku nan tambe ta dependé e ora di abilidat, konosementu i e produkshon di e trahadó pa nan empresa bai dilanti. Pero bo mester tene kuenta si kaminda ku bo ta ekspresá bo mes i un trahadó kisas a haña un, laga nos bisa, amonestashon òf e trahadó a haña un evaluashon ku e no ta di akuerdo kuné. Anto esei. E trahadó ta pensa, ah, mi tin e derechi di ekspresá mi mes liber, mi ta kuminsá ekspresá mi mes foral awor aki ku bo no tur e medionan di komunikashon awor aki bo ta bai riba YouTube, bo ta bai riba Facebook, tur tur e kosnan ku tin, anto bo ta papia malu di e dunadó di trabou, bo ta papia malu di e empresa, kaminda ku a base di bo, laga nos bisa, publikashon riba e e medionan sosial e negativo, ta perhudiká e kompania ku bo tin rekuperashon tambe pa e otro koleganan di bo. Ta nifiká ku no pasobra bo tin e libertat di ekspreshon bo ta liber pa ekspresá bo mes totalmente robes kontra di e kompania i lanta testimonionan falsu, informashonnan inkorekto, pasobra e kompania tambe ora e tin e derechi tambe pa tuma e sankshon kontra bo, asta esei si por kondusí tambe ku bo pèrdè bo trabou. Ta p'esei e ta un algu mi ta kere den esaki pa trankilisá laga nos bisa e ambiente laboral, ta p'esei mi ta bisa gobièrnu tin un ròl masha importante ponga den esaki, kaminda bo ta traha komo e katalisador, kaminda abo ta informá e ora ei ámbos partido kiko ta nan kada un su derechi, e doño di trabou mester komportá su mes komo un bon dunadó di trabou. E trahadó mester komportá su mes tambe komo un bon trahadó i e trahadó tambe aparte di bo libertat di ekspresá bo mes tin obligashon ku bo tin ku kumpli kuné. Bo mes tin ku hasi bo trabou, bo tin ku sòru pa bo yega na tempu, bo tin ku sòru pa e trabou ta bon hasí den e tempu ku bo a kumbiní i bo tin tambe hopi empresa ku tin un reglamento di trabou, nan tin bedrijfsreglement, bo tin ku kumpli kuné. I den e bedrijfsreglement ei hopi bia ta pará e ora ei kon bo por aserká gerensia, kon bo por trese bo opinion dilanti, ta bon pa bo tuma nota di nan, anto bo sa sigur ku ora ku bo ta ekspresá bo mes riba un kos ku ta bon òf malu, pasobra hopi bia nos tin tendensia di pensa ku ora mi ta bai ekspresá mi mes liber ta riba un kos ku mi a konstatá ku no ta na mi fabor. Bo por konstatá algu ku ta na benefisio di e kompania, benefisio di tur bo koleganan, anto bo tin ku ekspresá esei. Pero esei tambe hopi bia bo ta mira ku e trahadónan ta ser kòrtá, nan ta ser limitá den e parti ei. Ta p'esei e dunadó di trabou mester komprendé si bo ta duna e ora ei e importansia, duna e trahadónan pa nan identifiká nan mes mas ku e kompania e libertat pa nan tambe por opiná riba e produkshon, kon e ta tuma lugá, Kon bo ta merkadjá e kompania? Mi ta kere sigur esei lo engrandesé e kompania i e remunerashon lo ta muchu mas mihó pa e trahadónan mes tambe. Dus e ta algu mi ta kere ku akinan nos a bisa tin un ignoransia di ambos banda, pero mi ta kere mester bai na eduká e ora ei tantu e dunadó di trabou i e trahadó kiko ta e derecho ku nan tin pa loke ta trata e libertat laboral di ekspreshon. Pasobra e ta mará si na sierto parametersnan ei i bo tin ku tene kuenta den e kuadro ku bo ta ekspresá bo mes p'e keda den e kuadro ku tin relashon ku e lokual ku bo reklamá na trabou ei. E no por tin algu ku tin reperkushon p'e kompania òf pa bo kompañeronan ku despues e por tin laga nos bisa asta rekupershon pa bo mes persona tambe. Dus e no ta sin mas atrobe pasobra tin e lei di EVRM ku ta protehá mi, bo tin tambe otronan e Bipo-verdrag ku tur e organonan ei, anto bo ta bai bisa mi ta bai ekspresá mi mes liber pasobra esei ta un derecho ku mi tin. E mesun derecho ku bo tin e otro persona tambe tin. Ta p'esei bo tin ku tene trese den un balansa e ora ei i foral den ambiente laboral kon nos ta atendé ku otro kaminda nos ta wak zowel e parti di e dunadó di trabou i e parti di e trahadó. No esei so. Pasobra bo ekspreshon, manera bo a bisa kaba, e por tin reperkushon pa e kompania. E kompania ei, si e no ta eksistí mas, e por tin reperkushon pa e trahadónan ku tabata traha i tambe pa e komunidat, ku kisas no ta gosa mas di lokual ku e kompania tabata produsí. Ta p'esei ta hopi importante pa bo ta hopi kuidadoso, no miedu, kuidadoso, kuidadoso no ta nifiká ku bo tin miedu, pero pa bo wak ora kon bo ta ekspresá bo mes den ambiente laboral, Kaminda bo ta mantené bo rason, kaminda bo ta mantené bo derechi, pero semper ku e rèspèt nesesario. Si, enton einan e ta bini bèk, mi ta puntra si e kultura ta asept'é. Pasobra atrobe kada kada kompania tin nan kultura, kada kompania tin nan beleidnan, manera ta wòrdu bisá. Anto wak e e laga nos ban bisa debí ku nos ta un pueblo chikitu, lokual ku Sra. Gijsbertha ta bisa teoreticamente e ta asina e manera e ta, pero ora ku e kos sosodé mes, ban bisa, por ehèmpel, tabata tin un situashon ku a sosodé den un reunion, anto awor e empleado por ta ta hasi un pregunta na e CEO, anto awor e CEO ta haña ku e pregunta pa e no ta na lugá kisas pa un òf otro motibu, kisas e empleado su pregunta tabata kisas muchu skèrpi, ku e no por a karga kuné, òf por ta e no tin kontesta p'e, anto pa e no keda laf dilanti e empleado, bo sa, òf su orguyo wòrdu tachá, ta hopi kos tin. Anto e ora kiko e ta hasi? E tin tendensia di usa e poder pa silensiá e empleado. Anto einan ta bini mi pregunta, kon den nos kultura na práktika ku e empleado por skucha nos awor aki ta bisa ey bo sa ta asina aki mi tin ku hasié dus ke kultura ku nos ta den aki e ta e ta wòrdu aseptá. Korekto e ta un kos ku en bèrdat bo tin ku bai traha riba dje konhuntamente i tene na kuenta ku awendia tur e medionan ku e trahadónan tin òf ku tur hende tin na nan alkanse bo ta subi awor ki tur kos bo por haña riba internet. Konsekuentemente bo por haña bo den un empresa ku un dado momento bo drenta bo bin traha einan. Tin un superior einan ku ta representá e dunadó di trabou. Anto e superior ei no a sigui desaroyá su mes. Tambe tin. E superior ei ta keda usa e ora e poder laboral ke tin pa dado momento e keda mustra ku ta ami ta hefe, ta ami ta manda, ta ami tin di disidí. Kaminda si e trahadó ta sintié kómodo, e trahadó por trese serka dje i si e tin oido pa e trahadó, bo ta evitá hopi tin bia kisas e ora di e problemanan ku por surgi. I den pasado bo ta mira tambe si bo hasi un evaluashon, e kos aki mi ke sa mi a yega di kont'é un trinta i piko aña pasá, a hasi un onderzoek nan ta splika nan na abatuar, abatuar ta kaminda ku nan ta hiba e bestianan pa ser matá. Masha tiki bia den dies aña un hende ta haña un warschuwing. Pasobra ta konosí ku na abatuar tur trahadó ta kana ku nan kushú, ku nan kosnan. E hefenan dado momento un ta riska pa bisa e trahadó algu robes òf imponé riba dje. Pero en todo kaso, no ku nan ta tin ningun mal intenshon, pero ta esei. Pero den e kaso aki, mi ta kere tur kaminda si e ambos partido ta respetá otro, mester por tin e ora e libertat pa e trahadó por ekspresá su mes sin ku e ta sinti su mes oprimí òf limitá e ora ei den ekspreshon, pero atrobe e trahadó mester wòrdu eduká tambe pa e kana e kanalnan nesesario tambe pa e sa e ora kon mi por hasié. Si bo ta representá tambe un sindikato, einan trobe tin tratadonan internashonal di organisashon di labor ku ta protehá e representantenan di e trahadónan na boka di trabou ku nan tambe ora e tin e derechi di ekspresá i e dunadó di trabou a base di e tratadonan di ILO tambe tin e obligashon pa duna e ora ei na e representante di e trahadó ei tur e fasilidatnan basta ke no ta stroba e desaroyo di e empresa pa e hasi su trabou de lo mehor posibel ku lo ta na interes tambe di e kompania mes. Dus esei ta e protekshon ku e shòpstewardnan tin, pero e protekshon tambe e no ta sin límite. Pasobra esei tambe bo ta mira hopi bia na momento ku un kompania kisas pa motibunan finansiero ekonómiko ta bai stòp ku e operashon òf ta bai hasi reorganisashon, nan ta bisa bo ku e shòpstewardnan ta e últimonan ku bo tin ku mishi kuné. No, pero si mi tin un otro hende kisas ku a drenta último aki, pero e hende ki ta asina útil pa e kompania, bon ta kere ku mi ta bai pèrdè e hende ei pa mantené un hende ku ta pasobra e ta tin binti, trinta aña ta traha, òf pasobra e ta shòpsteward, mi tin ku mantené esei riba un hende kisas ku tin un balor agregá muchu mas tantu pa e kompania. Dus e komponentenan ei, e variantenan ei tur a bira muchu mas visibel awendia, bo tin ku tene kuenta kuné Interes di e trahadó, interes di e kompania i bo tin ku wak tambe bo stan dos su interes ki reperkushon e por tin pa nos komunidat, pa e klientenan dje empresa ei. Ta p'esei mi ta kere ta hopi importante e tema aki si e bini mas, mas, mas den diskushon pa e lanta e ora un diskushon den nos komunidat i ohalá gobièrnu por tene over i be ora na e plataforma di diálogo nashonal Kaminda ku einan nos por hiba e diskushon, kaminda ku e trahadónan òf bo ta bisa tur kompania ku tin dies òf mas trahadó, e ta bira kisas obligatorio pa bo tin un klankbord, pa bo tin un vertrouwenspersoon. Awor aki mas i mas kompanianan grandi mundialmente ta bini ku e personanan di konfiansa ku nan ta yama e vertrouwenspersoon. Kaminda ku e trahadó por yega serka dje, anto e ta deshogá su mes, anto e vertrouwenspersoon ei E ta un hende prepará pa trese, pa moldia e lokual ku bo trese dilanti, pa e tres'é e ora na konosementu di gerensia. Mas i mas esei ta drenta i asta nan ta pone tambe e ora e nivel di preparashon ku e vertrouwen persoon mester tin i kiko ta e posishon ku e ta bai haña e ora den e komunidatnan. Ainda esei no a drenta den nos komunidat, pero na Europa, Amerika esei ta masha in ku kompanianan grandi Hasta awor ke nan ta promove i tin estudio, entrenamentu pa e hendenan bira vertrouwenspersoon. Yes. Nos tin ku pa un break, señor Gijsbertha. Nos tin ku pa un break. Kiko aki ta interesante. Anto mi ta kere ora ku nos bini bek for di e break lo ta bon pa nos por duna ehèmpelnan, ku señor Gijsbertha por duna nos ehèmpelnan kiko ta konsiderá e parti ora ku ta pa e empleado por komprondé a ki ora e ki ora e trahadó esaki ta aseptabel, esaki no, ki ora ta imponé. Nos a algun ehèmpelnan di kasosnan. Anto e ora e otro banda tambe pa nos por mira den práktika tambe lokual ku señor Gijsbertha ta bisa na otro banda ku e trahadó mira aki ora bo ta. papia sierto manera òf ora bo ta hasi sierto kos, esaki sí no ta aseptabel. Korekto. Pa nos pa nos por mir'é den práktika pasobra lokual ku señor Gijsbert ta splika aki ta profundo, anto e ta vital. E ta importante pa nos por sana, pero e ta importante pa bo sa tambe e kon, e kon pa nos por implementá loke nos sa aki. Korekto. Nos ta ban un break, nos ta e bèk un chis, chis pa bo sa. I nos ta ban kontinuá ku nos tema. Nos ta ban kontinuá ku nos tema di libertat di ekspreshon. Promé ku e break, señor Gijsbertha ku ta direktor interino di si direktor interino di e sektor laboral di SOW, el a splika amplio tokante di kiko ta libertat di ekspreshon i eigenlijk kiko kon e balans mester ta, tantu pa doño di trabou i tambe ku e empleado. Dus e mester ta den su balans i tambe el a splika e kamindanan ku por kana pa bo por haña bo derechinan tambe, dus di tur dos banda. Awor promé ku e break nos a laga atras, ok, nos a komprendé e teoria, sinembargo ku tòg ta keda e parti ku kon pa mi por praktik'é, kon pa mi por implement'é. Pasobra tin ora no, bo ta yaba ku bo a bai e human resource, awor ta e human resource mes ta e polis na moda di papia. Bo sa kon? Mi ta duna, mi ta duna e ehèmpel, ken ta duna but na e polis? Anto awor bo ta sinta einan, bo sa bo derechi, bo sa unda kana, pero tòg ora ku e momento yega, ta juist pasobra bo sa bo derechi, bo tin tendensia di kai den e konfushon kon apliká e ekspreshon di palabra pa bo no pèrdè bo derechi. Eksaktamente. Señor Gisberta, konta nos. Sí, e ta e ta un bon ponensia ku bo tin, pasobra en bèrdat ainda nos komunidat, i atrobe mi ta usa e palabra, no ta Kòrsou so. Mi ta kòrda un 28 aña pasá nos tabata tin un seminario na Ávila. Ante e tempu ei e Johan Stekelenburg, e tabata presidente di FNV, a bini Kòrsou. E empresa di Henk Dieperink a organisá un evento einan over di rekurso humano i mi a forma parti di e panel huntu ku Henk Stekelenburg. I en bèrdat nos a trese dilanti i bo a mira einan trobe e importansia pa bo tin ora un hende di rekurso humano ku en bèrdat ta haña e libertat di e kompania p'e hasi e trabou komo rekurso humano. Si ántes bo ta tin laga nos bisa un HR, hendenan di human resource, pero awendia e ta bai mucho mas profundo. Kaminda bo tin, antes bo ta tin laga nos bisa un maatschappelijk werkster. Awaki bo tin un bedrijf maatschappelijk werkster ku ta komprondé komponentenan di kompania ku sa kiko e trahadó mester p'e hasi su trabou mucho mas mihó sin ke ta druis in tegen interes e ora di e dunadó di trabou. Konsekuentemente, tur e dos partidonan, e dunadó di trabou, e trahadó, i tur mester mira e ora ku bo tin un kambio ku mester bini den e kultura di e kompanianan, kaminda ku e kompania, e empresa ta tuma den servisio un hende di rekurso humano, no pa e hende ki bira, laga nos bisa, un brievenbus p'e. No pa e hende ki ta esun ku ta registrá e ora ei e absentismo, e dianan malu di e trahadó, ku ta duna e trahadó waarschuwing. No ta esei bo a studia seis, shete aña pa bo bira un hende di rekurso humano. Pero lamentablemente esei ta sosodé hopi den nos kompanianan, pasobra e persona ei tambe mester un trabou, e tambe ta bou di e yuga di e dunadó di trabou, anto e ta pensa ku e tin ku papia e idioma ku e dunadó di trabou ta papia. Anto einan mi ta kere mester tin un área kaminda nos mester rekonosé e aserkamentu ku nos mester tin kaminda ku bo tin e ora ei un rekurso humano ku sa presis e ora ei ke tin ku traha na interes dje trahadó i e kompania sin ku e interes ke ta bringa pa e trahadó ta druis in. tegen interes di e kompania. Nan ta bisa e ta e ta e ta met betrokkenheid op een afstandelijk. Ta nifiká ku ora ta p'esei bo tin e persona ei pa bo bai serka dje. Pero atraves di años nan a ripará ku e no ta funshoná 100%. Semper bo ta keda ku e persona di rekurso humano ei tambe ta suheto na desishon di e dunadó di trabou. Ta p'esei banda di rekurso humano awor aki hopi empresa manera mi a bisa kaba anteriormente tin un persona di konfiansa, nan ta mi un vertrouwenspersoon. Anto e persona ei ta trese ora ei huntu ku e rekurso humano na gerensia ora ei e grievennan, e preokupashon òf e ideanan tambe di e trahadó. Pasobra hopi bia nos tin e tendensia anto di pensa ku e trahadónan ke e kosnan pa solamente pa nan trese kosnan negativo dilanti. Esei no ta e kaso. Bo tin ku wak e ora ku e trahadó tin e ora e kaminda pa e yega pa e trese un idea dilanti, trese un preokupashon dilanti, no solamente pa e, e por tin tambe konsekuensia pa e, pa su trahadó, pa e kompania. Tur eseinan ei i pa e salud di e trahadónan di e kompania ei. Ta p'esei ta di sumamente importansia pa en bèrdat e dunadó di trabounan realisá ora ki ku bo ta buska un rekurso humano, no p'e bira ora un loopjongen di bo, pero p'e traha e ora ei. Ta p'esei e yama rekurso humano, p'e defendé e rekurso humano ku ta e trahadó, pasobra hopi kompania tambe ta pone e ora ei den nan cao, kaminda ku tin un cao bo ta mira nan ta broma kuné ora tin firmamento di cao i nan ta trese tambe, bo ta tende gerentenan ta trese dilanti, nos personal ta e rekurso mas presosio ku nos tin den nos kompania, pero bo no ta trat'é komo tal. Bo tin ku dun'é e ora e oportunidat ku e por ekspresá su mes. Bo no por kòrta su libertat di ekspreshon basta ku e hasié den e normanan, den e parametersnan ku e ambiente di trabou ta permití i hopi bia bo tin e ora e bedrijfsreglementnan ku ta bisa klarito e ora ei kiko nos por trese dilanti, kiko no i den ki forma nos por trese dilanti. Pero bo mester tene kuenta atrobe si ku e doño di trabou pasobra nan tambe ta sinta pensa ta dikon Gijsbertha ta pa solamente pa trahadó, no mi ta pa tur dos. E trahadó tambe mester komprondé bo no por ta desobedesé reglanan di trabou. Anto bo ta hasi uso di bo derechi di ekspreshon pa bisa loke bo tin gana di bisa. Tur siman un dos bia bo ta fuma, bo ta bin drogá, bo no ta kumpli ku trabou. Esei no ta duna bo derechi tampoko pa bo ekspresá bo mes pa bisa mi tin derechi pa ekspresá mi mes anto bo tin nada di bisa mi. No, bo tin ku tene kuenta si ku ora bo no ta bo so ta traha aden, tin mas hende ta traha aden. Dus e echo so ku bo ta desobedesé ku reglanan di trabou por tin konsekuensha tambe. I no lubidá Doño di trabou mester komprondé tambe si bo ta duna bo trahadó, si bo ta balorá e ora ekspreshon di libertat di e trahadó, un trahadó tambe por hala atenshon di un otro trahadó di su kolega. Bisí tene kos aki Gijsberto, bo tin dos siman ta bin burachi aki dentro, bo nos tin ku traha pa bo, nos tin ku hasi bo trabou pa bo, e kos no ta bai. Dos tres bia mas bo hasi kos mi ta bisa e doño di trabou tuma medida ku bo, pasobra bo por haña bo tambe ku tin bia e doño di trabou e no sa. Ku e trahadó aki no ta hasi su trabou bon. Awor, komo ku e trahadónan ei den ta wòrdu oprimí, nan tin miedu di ekspresá. Ei bo ta mira awor un ehèmpel ta ku un trahadó por trese ora dilanti algu ku ta na bienestar di e kompania i tur trahadó ei den, pasobra tin un trahadó ku no ta komportá su mes segun e reglanan di trabou. Prende ke ta manera cheater? No, pasobra mi ta bisa abo promé komo kolega, mi ta bisa abo kolega tene kos aki. Bo tambe tin un responsabilidat, bo tambe tin ku kumpli pa e trabou ku bai dilanti. Nos un bia nos por hasié pa bo, pero no tur siman. Djaluna bo ta bin òf bo no ta bin, òf djabièrnè bo ta bin òf bo ta bai trempan, bo ta bin fuma, anto nos tin ku hasi bo trabou pa bo, e kos no ta bai. Pasobra ora di kobra si bo no ta parti loke bo ta kobra ku nos. Konsekuentemente, si e kos aki kontinuá, mi ta bai bisa e doño di trabou bo tuma medida. Dus, mi ta bisa abo promé komo kolega, anto esei tambe. Si e dunadó di trabou ta duna e ora espasio pa e trahadónan por spreek otro an, e ta trese un ambiente muchu mas mihó tambe den e ambiente di trabou. Pasobra e trahadónan ta tene otro den balansa. E trahadó tambe ta bisa e trahadó tene kos ki e kos ku bo ta hasi no ta bon. Pasobra si e trahadó no tabata sinti ku e tin e libertat, e derechi pa bisa e trahadó e kos sin ku e tin reperkushon p'e, Pasobra e por bisa e trahadó e kos ei, e trahadó ta kuru bai seka e rekurso humano ku ta un lopion di doño di trabou, e trahadó ta haña ke problema. Konsekuentemente ta p'esei mi ta bisa e ta un tema sumamente importante lokual ku bo ta risibi dilanti, e kos aki mester kuminsá bai biba den nos komunidat, e mester bai bira un diskushon, laga bisa na nivelnan nashonal pa nos por komprendé e ora ei kiko nos ta komprendé. Kon nos ta apliká i kon nos ta interpretá. Pasobra bo por apliká un kos pero bo ta interpret'é robes. Ta p'esei ta masha importante ora ku nos siña e reglanan pa bin un splikashon tambe pa tur hende komprondé kon nos ta interpretá e reglanan i kon nos ta apliká nan den práktika pa asina ei tur hende tin e derechi pa ekspresá nan mes anto liber kaminda ku e trahadó por trese sierto kosnan ku no ta korekto na konosementu e ora ei di rekurso humano, di persona di konfiansa i vertrouwenspersoon, pa asina ei bo por mira ku e kompania por floresé muchu mas mihó. Awor señor Gijsbertha, papiando riba esaki no, por ehèmpel un un empleado den un reunion ora ku e e doño ta trese sierto puntonan òf desishonnan ku el a pensa pa tuma, e por puntra dikon? So tin bia bo ta haña bo ku e esho ei no ta tur CEO ta gusta pa nan wòrdu puntra e dikon. Bo a bisa, nan a bisa sierto kos awor e ke sa e dikon òf e ke kuestioná, dus den sentido di palabra, bo sa duna su opinion si e ta den desakuerdo ku lokual ku ta wòrdu tresé dilanti n'e momentu ei. Dus Ta algo ku lo por wòrdu hasí i si ta asina e kuan ta e mihor forma mirando ku no ta tur kaminda ta wòrdu aseptá? Sí, e ta un tema hopi delikado, e ta sosodé ku regularidat kaminda ku sea ta e supervisor òf ta e dunadó di trabou ta pensa ku nos a bin ku un idea, nos a bai implementá algu, nos ta yama tur hende den un reunion, anto mi ta bisa boso tene ki entrante otro siman esaki Ta e kosnan mi ta bai implementá basante ku tene basá mes na e reglanan aki. Awor mi ta kere e trahadornan mester por tin e libertat pa puntra bo splika nos e pro i kontra. Pakiko e kambio bo ta trese dilanti? Anto mi ta kere un ceo òf un dunadó di trabou, un supervisor ku ta respetá su mes, ku ta dominá tambe ora su trabou, su responsabilidat, ku ta Kombibí ku e trahadónan i sa tambe ora ku en bèrdat lokual ku nan a bisa ku e trahadó ta e rekurso mas presosio di nan kompania, pa bo por duna e trahadó tambe ora e inspraak. T'esei nos ta papia di un diálogo. Bo ta yama un reunion tin dos kos, nos ta bai un diálogo di trabou, nos ta bai ora un werkafspraak. Kiko nos ta tene? Anto a base di esei e trahadónan tambe mester tin e derechi pa trese nan puntonan dilanti. Keme no sin mas Pasobra abo ta supervisor baña e tarea di e dunador di trabou pa cambia e sistema di traha bo ta impone awor aki. Por ehempel bo ta bisa e trahadornan bo sa entrante mañan nos ta bay cambia e shift bo sa tin cu traha tal cos. No, atrobe e trahador tin derechi di expresa su mes pasobra nan tambe tin ley cu ta proteha e trahador. No ta sin mas bo ta lanta djawe pa mañan bisa nan mañan tur hende ta cuminsa traha. Shift, tur hende ta kuminsá traha den un otro forma pasobra amo a disidí ku esei ta bai. No, bo tin e derechi pa bo bisa wèl mi ta laga mi trahadónan bai bira trahadónan di skema. Bo por hasié, nos lei ta permití pa bo hasié, pero bo tin ku introdusié konforme e reglanan tambe establesé den nos leinan laboral. Kaminda ku antisipashon bo ta bisa e trahadónan, mi ta bai manda puntra departamento di labor, departamento di inspekshon, Si e skema ku mi ke introdusí aki ke ta kuadra ku nos leinan, anto bo ta warda kontesta, anto bo ta haña kontesta si bo por introdusié, anto bo tin ku duna e trahadó tambe sufisiente antisipashon, sufisiente dianan pa nan por prepará nan mes. Imaginá bo si e trahadó tin un yu òf e mes ta bai kalke entrenamentu, e yunan ta bai lès di baile, whatever ke esei, anto bo ta introdusí un kos ku ta stroba e ora ei, e lokual ke tin años ta hasi kaba. E tin ku bai adaptá su mes, kambia su skema, ta p'esei ta sumamente importante pa e trahadónan tambe ora ei haña inspraak e ora den un desishon asina ei ku ta mishi sigur ku nan kondishon i situashonnan di trabou. Ke no ta sin mas e dunadó di trabou òf e supervisor mester komprendé ku ta nos ta manda, ta nos ta imponé. E kos ei den e mundu awendia e no ta bai asina i no lubidá tambe ku e trahadónan tin akseso na tur medionan di komunikashon, nan ta subi mesora riba internet, nan ta mira ku nan tin rason, ante e momento ei nan ta start e diskushon ku e supervisor, ku e dunadó di trabou, pasobra nan a mir'é kon e mester ta. Anto hopi bia e supervisor ei òf dunadó di trabou no tin e tempu, nan ta konsentrá riba nan laga bisa core business, ante e trahadó sí den su tempu libre kisas ta wak pa su trabou kon pa hasi mas mihó, e ta mira ki ta su derechinan. Anto e ta tresé dilanti, anto mi ta kere ku tur rason e tin e libertat pa tresé dilanti, pero e mester na un manera korekto si, pero e don e trabou mester tin oido pa e trahadó. Asina so e kompania i tur kos por floresé. Yes, dus e ta keda manera den un balanse. E punto klave ta keda e rèspèt. Korekto, korekto. Mester keda ku e rèspèt. Señor Gijsbertha, nos tin ku klousurá nos programa. Wou, e kos aki ta profundo, profundo mes. Awor, señor Gijsbertha, mi no sa kon por splik'é den korto òf nos tin ku, òf e ta bira otro programa, pasobra ami kier sa nos tin ku bira un parti dos riba e pida aki. E, den e kaso ora ku tin kreensianan. Creencianan, nos tin creencianan diferente, anto awor bo no ta respeta mi creencia. Nos, pasobra abo ta pensa cu ta bo creencia ta esun, pasobra ta abo ta e doño, anto bo no ta respeta e otro creencianan. Anto bo tin cu expresa, pero e con, awor mi no sa con bo splica mi en corto cortica asina aki of ta un poco esei parti dos. Bo nos por hacié corto nos a purba, pero e ta e rekerí tog un splicacion mucho mas amplio, pasobra en berdad no atrobe e libertad di geloofsovertuiging, bo tin e libertad pa bo ta scoge ora cua kerencia bo ta sigui, pero bo tin cu tene cuenta si cu e empresa cu bo ta traha den. Imagina bo bo ta traha den un empresa Kaminda ku e empresa ei ta un empresa di kontinuidat bintikuater ora. Anto abo ta bisa mi keriensia ta bisa mi ku mi no por traha djabièrnè, mi no por traha djasabra. Anto kon bo ta hasi e ora ei versus e ora ei si e mayoria ei den kisas ta di un otro kreensia ta bisa wèl awèl nos no ta bin traha djadumingu. Entonces bo tin ku bai krea un balansa kon bo ta hasi foral ku e parti ei ora bo ta traha den empresanan di kontinuidat. Empresanan, por ehempel, manera antes bo ta tin Isla, Shell, hospital, empresanan ku ta traha bintikuater ora, bo tin ku wak e ora ei kon bo ta yega na sierto akuerdonan pa bo por duna tòg e ora e libertat di kreensia. Pero e ta un kos hopi profundo. E ta rekerí hopi mas splikashon pa nos por bini ku ehèmpelnan tambe pasobra den pasado mi sa tabata tin kasonan ku a bai korte. Anto e lamentablemente e trahadónan ku nan keriensia a pèrdè e kasonan ei. Pasobra korte ta wak e ora e interes general, ta wak interes pasobra tin muchu mas tantu hende di otro kreensia, anto pa abo so ta e úniko òf dos tres, nos no bai hasi e e e laga bisa eksklushon ei. Pero ta bon si for na entrada, ta p'esei awor aki bo ta mira tambe den e proseso di solisitut, Nan ta puntra bo tambe ora si bo ta wende fleksibel, si bo por traha bou di strès, si bo ta ki kriensia bo ta. P'esei nan ta puntra bo tambe ta ki kriensia bo ta, ki deporte bo ta, kiko bo ta hasi. Nan ta puntra bo tur e kos te. Awor tin hende ta bisa bo tur kos masha bunita den e proseso di solisitut pa nan haña trabou, ora ku nan tin dos tres aña aden nan ta bin bisa bo m'a kambia di religion, m'a kambia di kiko. Entonces atrobe bo ta bai wak e ta un kos, ta un tema tambe hopi profundo, meskos ku e libertat di ekspreshon, e libertat tambe di kreensia, ta kosnan ku bo tin ku papia kuné pa tantu e trahadó i e dunadó di trabou i tambe kisas e tin ku bai muchu mas leu kaminda ku nos legisladornan kisas mester bai adaptá leinan pasobra gobièrnu tin e obligashon pa protehá e trahadónan. Esun mas débil den nos komunidat mayoria bes ta e trahadó E mester proteccion di ley pa eherce su trabou. Ya, señor ey, nos tin cu ban parti dos, nos tin ley laboral. Nos tin cu ban papia di ley laboral. Ami sa tin, bo ta cu mas sinti sinta aki. Dus nos ta pendiente pa cu esey. Señor Gijsberto, un miyon di danki pa ta cu nos, danki pa bo tempo. Kico ta bo ultimo palabra pa nos audiencia awe? Ba, loke mi ke bisa tog pa nos audiencia, pa tur hende, dunador di trabou, trahador, nos comunidad, Hasi e kos aki un tema di diskushon den bo ambiente, den bo sírkulo, pa asina ei e bira un tema ku ta bai lanta mas diskushon den nos komunidat, pa nos por yega e ora na e desishonnan korekto kaminda ku ámbos partido ta respetá e ora ei libertat di ekspreshon di e otro, den e kuadro sí di e parametersnan ku kada un tin i mantené semper e rèspèt pa e otro. Yes, mantené e rèspèt. I si un hende ke komuniká ku bo, ta na kua numero telefòn lo pasa esaki? Nan por yama mi na shete bintikuater, sinkuenta i tres, kuarenta i seis. Mi tin e luho di duna nan esta mi numero di telefòn direkto. Nan por haña mi einan. I sigui yama pasobra e telefòn ei ta hopi bezet, ke no fada ora bo yama bo haña e bezet. Lo bo haña chènse di renta un bia. Yes. I esaki tabata tur kos. Bo mes a tende komuniká na shete bintikuater, 53, 46 pa bo komuniká ku señor Gijsbertha. I nos ta finalisá nos programa ku e mesun versíkulo ku nos a inisiá nos programa kuné. I promé ku mi menshoná e versíkulo, mi ke kòrda bo, kòrda like, share nos página di Facebook. Si bo no a supskribí ainda, supskribí riba nos página di YouTube i bo por wak e edishon aki bèk riba nos paginanan ku nos a kaba menshoná. Ok, e versíkulo bo ta haña den Dos Korintio kapítulo diesdos versíkulo nuebe, lesando for di Vershon Beibel Santu e promé parti. I e ta bisa, I el a bisa mi, Mi grasia ta basta pa bo, pasobra mi poder ta wòrdu hasi perfekto den debilidat. Bo ta sinti bo débil, falta di poder, bo ta sinti bo bo so den valei? Dios ke bisa bo ku su grasia ta basta pa bo. Dios tin e solushon pa bo. Djis konfia, kere, dependé riba dje. Pasobra e rosea ku bo tin ta di dje e ta. E sa e final i e sa bo propósito. Mi ta laga e palabra ak atras i nos ta topa n'e siguiente edishon di bo programa Djis pa Bo Sa.